Na khempeuh hoih, na khempeuh dik, na khempeuh siangtho, na khempeuh pha, na khempeuh kilawm kei a dingin. A vekpi hoih Topa Jesu sungah ka bual khit takteh. Na khat ka tel, na khat ka gel, a kisel simling pak hoih mahmah khat ka ngah nadingin nopna ka zong, itna ka zong, leitung panin ka zanzan tua vantung lampi ka tung panin hong ta. Na khempeuh hoih, na khempeuh dik, na khempeuh siangtho, na khempeuh pha, na khempeuh kilawm kei a dingin. A vekpi hoih Topa Jesu sungah ka bual khit takteh. Nunna thak a, nunna thak a, lampi thak a, lampi thak a, lamet bei dan a khuamial bei nopna ni bang hong tang ta. Lungsung a kipak, lungsung kipak, mai mi dah et lo, mai mi dah et lo, nuntakna thak hong pia zo ta. Lawmna le lametna ding. Na khempeuh hoih, na khempeuh dik, na khempeuh siangtho, na khempeuh pha, na khempeuh kilawm kei a dingin. A vekpi hoih Topa Jesu sungah ka bual khit takteh. Na khempeuh hoih, na khempeuh dik, na khempeuh siangtho, na khempeuh pha, na khempeuh kilawm kei a dingin. Vekpi hoih Topa Jesu sungah na khempeuh hoih, hoih, hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh dik, na khempeuh siangtho, na khempeuh pha, na khempeuh kilawm kei a dingin. Vekpi hoih Topa Jesu sungah na khempeuh hoih, hoih, hoih. Vekpi hoih Topa Jesu sungah na khempeuh hoih. Tuni nuam mahmah ei. Biakinn. Tuni na feel na dan. Tuni pen a feel ngiat a inn pan a pai maw. I cia huang pen kikhawm ding cih ciang a nasia mahmah. 2019 a ZPC in inn mun thak a kilei hi mawk ei ve. Hi lang pai suk lai ni. Suk lai le lo. Eka 7. Eka 7 maw. Yo, interview dia, pau. Oh, tuni a mun taktak hi ta, te maw sia. Nang i khansa chet na, na ki na khat kan sik lo hom thei dia. ZPC biakinn mun a thak hi na hi Nashville Zomite tenna ah khualai mahmah. Antioch veng sung hi na, eka 7 le a langval. Mun hi a mun hoih taka hoih in I-24 exit 62 gei hi na tuni April kha ni 6 ni na biakinn mun apna pawlpi mi ei thei zahzah neihna a kinei ding hi na, Topan thupha pia in a mun zong hoih taka hoih in a, veng le pam zong hoih taka hoih na mun. Ahi banga biakinn mun hoih mahmah hong pia Topa tungah nakpi takin lungdam hi. Pasian in a tuhuang, hih tuhuang sungah a om nai lo tu tampi tak zong nei lai in a, a om nai lote tawh hon khat hong gawm khawm ding a, tuciang hoihpa Jesu ei le i tuciang hoihpa amah ahih manin a, ama hong pai ding i ngakna mun ding na hoih mahmah hi. pawlpi mite nakpi takin kilungdam hi. Hi a, upa pi pa hi a hi maw. Hi a, tu laitak a ZPC a pawlpi makai pa hi na. Tu laitak tun a kihong di ta ciang, a nei tak tai ta biakinn mun nang i na feeling khat mate. Na lungthu om vat, na lungdam nai zong khensik nong gen thei dia. Gen thei mah ning ei, Pasian thupha hi na, Nashville, Lavan, Smyrna, Martinsville kim teng a ding a, a mun lai mahmah khat hi-in, na vak mahmah khat le hih bangin ah khuang tanzau khat nuamtakin ah Pasian in hong piak tak ciangin ah, i lungsim khat pen, aw, ei lungsim mahmah zong no suah kik in ah Pasian thupha, Pasian hoihna hi ci-in ah tua a thakin ah phawkthakna nei ngei. Aw, lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Ka pawi zong report ni siang le la. Hiah upa pi mah ahi. Tu laitak ZPC ah secretary mate, a hong sepsak ahi. Pa Mang pi na, tu na kihong di ta ci leng, kihong nai lo maw. Hi na, a yang a mun ah ding taktak ta ciangin ah, amah i lungsim ah om khat mate, themcik khat gen hen aw leh. Tha ngah mahmah ing ei, tuni hih tengah Sia Suan hi ta leh upate in ah na zon siam mahmah in ah a mun lah hoih. Mawtaw lah tampi kita in cin ah zang didia in ah lawp mahmah ing ei, sawt lo in ah i lam zawh nading hanciam tek ni ei. Lungdam ei. Ka pai zon ka pu maw, mission director pa hi ei. Themcik a sau lo na, na video khat gen pak aw leh. Tu laitak a tun den ciang hon ni ta. Tuni biak a om taktak ta i ciam maw. Khat, na lungsim ah. ZPC pawlpi Topa in thupha pia na, biakinn mun hoih mahmah. Ka sagih val Topa in pia man nakpi Topa tawh lungdam mahmah hi ci. Tuni na biakinn mun en in pawlpi mi khempeuh a kiom zihziah hi. Ok, tuna biakinn mun a kiom ta ci leng maw pa gen. Ina, a biakinn mun tak a ding ta leh ciang na khamsa khat, na i ruai ta na lungsim om na nuam nai zong ina. Tua khat themcik hiah mi lian te mate. Gen sak thei dia leh. Lungdam mahmah ei, tuna biakinn mun hih bangin ah, suak taktak a pawlpi mite le a neu pen a lian pen dongin ah tangzai tak a, a tuamtuam kimawlna ahi zongin, khangnote khantohna ding ahi zongin ah pawlpi tangzai tak a na i sep theih nading cih tua lunggulh mahmah hang ei. Pawlpi khangnote, i bang media i zat theih pen lungdam mahmah hang ei. Sang len zo ei leh. Ei, a mai a mipi tiam lo ding. Hi lam ah. Hi lam kim ah kingual phei vo. Pai suak, pai suak. Kon nga nai lo. Sia Suan nang hi nawl neh vet vet sia den ciang lam. Lo a lai zang. Leng lo. Ya. Ani ciang a kum pak ko lo leu leu. Alan te zong lai ni khong pai lo mo. Alan te zong lai. I got Argentina. Argentina, Messi hometown. And then what's Len len tai tun. I want China. Alan lai ni nong pai sa maw. Em sia. Alan pen hi lam Sia Thang nungah a laizangah ong sa le hoih zat dai lai. Sia nung hi lam pai zo bang sai zat. Nupite hiah, Sia Suan Khum nungah. Nupite hiah laizangah. Lai Siangtho simin ah i sim khit tak ciang ken thupha piak kong honna, bang ia honna ong nei in, tu ciang vekpi in pai phei ding a, ma laitak vekpi a, hih mun le mualte ma lai, laizang tan mah a thei ni maw? Tu dan zang to ni na, tuni na, Topan hun hoih tak ong pia na, a lamdang takin mun le mual hoih tak Topan ong pia bek tham loin luah thei ding le teng thei ding le tuni na, thupha piakna hun hoih tak i ngah theih man lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat hang. Amen. Tua man tuni na Sia Suan in Lai Siangtho Khangtang Thu nihna a lian 7 a neu 12, 15, 16 hong simsak ding Jesu min tawh ciang ni. Lai Siangtho sim ni. Khangtang Thu nihna a lian 7 a neu 12, 15, 16. Tua ciangin zanin Solomon tungah Topa kilangin ama kiangah, na thungetna ka za khin a, keima adingin biakpiakna inn dingin hih mun ka teel khin hi. Tu-in ka mite hakin hih lai munah a kingen thungetna ka bilte in ngai ding hi. Bang hang hiam cihleh a tawntungin ka min a om theih nadingin keimah in hih biakinn teelin ka ap khin a, ka mit tawh enin ka lungsim a tawntungin tua lai-ah om ding hi. Topa thupha piaksak ta hen. Lungdam hi. Tuni-in ah hih mun le mualte i ngah theih nading nasiatakin thu a ngen mah bangin Solomon kumpipa zong thu na ngenngen a tawpna takte Topa na thungetna kong dawng a, mun le mualte ka biakinn ding, kei nong biakpiak nading uh kong pia hi a cih bangmah tuni-in ah hih Lai Siangtho simna banah tuni-in hih ah, simkhakna le hih mun le mual apna khat kong nei ding a, a tawpna ah, Hallelujah sagih vei tawh deihtakin ah phe cu phiatin ah pai ding deuh in ah Topa kiang mah i mun le mual teng mah deihtak apna nei ding hi hang. Hih lai-ah Topa nong piak mun le mual, hih mun, mun nambat 1404, Twin Oaks Lane, Antioch, Tennessee, Nashville, zip code 30713, USA. Hih mun le mual leitang Zomi Pentecostal pawlpi biakinn dingin leitung vantung a bawl na khempeuh piangsakin mimawhte tan dingin mihing banga hong piang, si a kigui a thokik Jesu i Pasian khutkuak muanhuai sungah Nazareth khuami Jesu Khrist a minin i ap hi. Amen. Halleluiah. Hih mun le mual leitang leitung mi veng le paam thusia lasia kuamah peuh in kumpi dongin hong buaisak lo a, Pasian Kha Siangtho le vantung mite in a kepna dingin nai khuami Jesu Khrist min tawh i ap hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih mun panin sawltakte upna laigil ahi lungdamna thubucing leitung khempeuh ah tangkona munpi dingin le natna namkim damna, lungnopna, khamuanna, suahtakna, mawhnei tampite kikhelna, khamangthang tampite in tui le Kha Siangtho tawh pianthak a, a mawhna kisik kik a mawhmaisak nangin Jesu min tawh kibaptaina mun dingin Nazareth khuami Jesu i Pasian min tawh i ap hi. Halleluiah. Amen. Hih mun le mual leitang panin pilna siamna, van thupha, leitung thupha, Kha Siangtho thupha nam kuate hawmkhiat theihna mun le Pasian Kha Siangtho in Lai Siangtho sang, pilna sang, kamsang, siampi, Kha Siangtho tawh kisai a sangte le office lianpipi, building hall lianpipite a kilamna mun dingin Nazareth khuami Jesu i Pasian min tawh i ap hi. Amen. Halleluiah. Hih a tunga thu teng khempeuh bulphuh in Zomi Pentecostal Church pawlpi letcih taka a lian hell khua kongkhak in a zawh loh dingin keimah na tapa tunglam pana minthak nong piak Kha Siangtho sathau nong nilngiat Bishop Michael in hih mun nambat 4100 le Antioch 30713 van le lei a nei thuneipa, min nauta banga hong cingpa, a sisan tawh hong leipa, nai khuami Jesu min tawh hong in ka luah uh hi. Jesu in Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Sagih vei ci ni maw? A cihna kha tung. Sagih vei halleluiah ci ni na, pi ciang hi le bel maw guai. I siampi ten tui tawi ten bel hi. A sung teng a huang teng thupha pianna tui siang thehsak le lunggulh mahmah ngi. Tunin Topa'n hong piak leitangte luah dih bek tham loin thupha namkim, kha thupha, taksa thupha, gualzawhna le kuamah hong kaisak nawn loh nadingin lai i sim mah bangin tunin ah Jesu min tawh tengin Jesu min tawh thupha pia hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Sagih vei halleluiah ci ni ngei. Halleluiah. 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 Apna thungetna hi. Tuang ni ngei. Vele tak hong siampi cong kisen un la, tui siang te tak un la. Halleluiah. Topa nong piak thuphate Jesu min tawh tuipi in hih mun hih mualte Jesu min tawh ka teng uh hi. Topa gualzawhna thupi takte, pilna siamna hauhna, vangliatna minthanna kihawmkhiakna, khamangthang tampi takte matna, mawhnei tampi takte pianthakna, tui le Kha Siangtho tawh suahkikna bek tham lo a Jesu min tawh mawhmaisakna lakna mun dingin le hih lai tungah pilna siamna sang, hauhna sang, thupha sang le sangte, Topa Lai Siangtho sangte kihong a building hall, paka hall le Lai Siangtho sangpi ding zong Jesu min tawh thupha pia hi. Halleluiah. Topa'n hih veng le paamte, khua le tuite, lawm le gualte le kumpi dongin hih mun le mualte nawngkaisak loh nadingin Jesu min tawh thupha pia ni a ci. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Dimun, dimun, Jesu min tawh a sap thei ni ngei. Pi phuala va kuan un. Pi phuala va kuan. Tuni Topa ni kha. Topa ni kha. Kuan un. Ding un, ding un, Jesu mi. Ding un, Jesu. Ama cha bek suang un. Ming sa nong lelsak ding, nong mawhsa muang kei in. Tuni-in ah hih biakinn huang le mun apna thupi takin nei ding a, dena lai-a kong sim khak mah bangin Topa'n United Pentecostal pawlpite sungah Pasian a pilna siamna le vantung thupha leitung thupha Kha Siangtho nam kuate hawmkhiatna le Kha Siangtho hangin ah Kha Siangtho sanga mipil misiam kamsang milian tampi takte laitak om kha, office lianpipite le building hall lianpipite a kilam theihna dingin ah na kuam Jesu min tawh cihtakin thungetna nei ding hang. Hih pawl sungah damna thupi tak hong tung a, hih mun mualte mihingte seh lo Pasian sehna tawh hih lai mun panin ah gumna bucing tangkona lianpi tak mai, tui le Kha Siangtho tawh pianthakna hih mun pan hih mun thupi in Jesu min tawh i ap mah bangin Topa kiangah hih lai mun le mualte mahmah zong sawn lo a, building lianpipi, biakinn hoihpipite lam theih nadingin deihtakin Topa kiang thungetna nei in, bangmah nawngkaisak lo a, gualzawhna thupi tak hih pana gualzawhna namkimte hawmkhak nading mun in Jesu min tawh tuni-in ah i vekpi in apna nei ni. Halleluiah. Topa, a lamdang na Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in ah hih mun hih leitang sawt pek a kipatin Topa, Zomi Pentecostal Church te a dingin hong kepsakin, hong cinsakin, mun hoih nong piakna lungdamna kong ko uh hi. Hih mun tuni-in nangma min tawh apin, nangma min mah tawh siansuahin, Topa Pasian, tu a kipatin nangma thuneihna, nangma i kilatna mun hoih mun siangtho ahi tawntung dingin nangman hong cinsak, hong kepsak in a thupha hong piaksak in. Hih ciang nong zawhpihnate lung ding kituhsak inla, aw nasem nuam ding, biakinn pai nuam ding hih lai munah, aw kituhna, biakinn pai nuam a, Topa Pasian lawpna, thahatna, aw limnate ka ngahna hong hisak ngiat ta in. Hih sungah Topa kisam khempeuh nangman hong zawhpih lai ding le tuni ciang nong zawhpihna lungdam ko kawmin, ka maban khempeuh thupha nong piak ding deih in, nong kithuahpih ding deih in, ka Topa Jesu ka Pasian na min suangin thu kong ngen uh hi. Amen. Tate nambat zana khat vei ci lai ning in maw, tuk tak ciang na 77, hallelujah, 14 vei ci ding e. Tuk ciang na deih takin Topa kiangah lante, hallelujah ci tak ciang lante vik zia zia ni maw. Gam hong zui inla, late nambat 100. Gam khempeuh aw. Gam khempeuh aw. Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna la sa kawmin hong pai un. Ama omna la sa kawmin hong pai un. Topa pen Pasian ahihna thei un. Topa pen Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa in amah hi a. Eite hong bawlpa in amah hi a. Eite in ama ahi hi. Eite in ama ahi hi. Eite in ama mite ihi a. Eite in ama mite ihi a. Ama gankhana sunga om tute ihi hi. Lungdam kohna tawh ama kong pia lut inla. Phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla. Ama tungah lungdam ko unla. Ama min phat un. Ama min phat un. Bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. Ama itna kip in kho tawntung a. Ama itna kip in kho tawntung a. A thumanna a khang a khangin kip hi. A thumanna a khang a khangin kip hi. Na lan uh pen tak, veilam pan hei ci tawi ding, taklam ah vik masa ding maw? 14 vei vik ding, khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Man hang ei le. Man hang ei. Na lan hoih takin nong ziasak vo. Ti hoih takin a. Amen. Ka lai te. Ti bang dan ai kei ua. Oh, hallelujah. Jesu min tawh, amen. Hallelujah. Ti bang dan ai kei ua la. Ka tang ai kei ua la. Ton phei pai ti. Amen. Siam mahmah vo. Hallelujah. Nuam hei le. Hallelujah. Jesu min tawh. Hello guys, today we're gonna play Mutaku, it's the most popular game in Africa. What's that? Koi a i, a inn sung inn thak ke. What happened? Ni lai a mun la vet dim ma. Hey, no, no, an vet boi lai a. Mipi zong zai ding ding te. Nai kei ni. Kine bo le ma them kha.